Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Wettutta denre tudang ri kaderae, monroka mappikkiri makkeda agaro makessing ibicara ri lalenna kesempatangngewe. Nekia ternyata utangnga-tangngai spanduk e riyolo, ternyata ada tema yang diangkat oleh panitia. Setidaknya ada dua hal yang menjadi penekanan. Pertama, semangat perjuangan dakwah Rasulullah, dan yang kedua, akhlakul karimah, pangkaukeng malebbi'na Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taparajaika dampeng sebelum ibicara iyaro denre temae, sebagai mukaddimah, engka salah seddi ayat ri lalenna akorang marajae, tepatnya di dalam surah Al-Insyirah, biasa disebut surah Al-Insyirah, yarega surah Asy-Syarah, yarega surah Alam Nasyrah, salah seddi ayat iya engkae majjello ri alebbirenna Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tega yaro? Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa rafa'na laka dzikrak." Namajeppunna pura ipatarakkai rampe-rampemu. "Wa rafa'na laka dzikrak," sungguh Kami telah meninggikan sebutanmu. Mompoi pakkutana ri pallawangenna to panritata makkeda, maragaro carana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala patarakkai rampe-rampena Nabitta? Bagaimana caranya Allah mengangkat dan meninggikan namanya Nabi? Ternyata sepanjang bacaan kami, iyaro sempae rilolongeng, setidaknya ada tiga cara Allah dalam mengangkat namanya Nabi. Tega yaro? Yang pertama, disebutkan di dalam salah satu riwayat, sewwa wettu engkai malaikat Jibril pole mangolo ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa malaikat Jibril napaletturengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam pakkutanana Puang Allahu Ta'ala. Makkutanai Puang Allahu Ta'ala ri Nabitta, makkeda, "Atadri kaifa rafa'tu zikrak?" Aga muissegga makkeda wagai carana patarakkai rampe-rampemu? Allah bertanya kepada Nabi Muhammad, makkeda, "Muissegga bahwa bagaimana caranya aku mengangkat namamu?" Mappebaliwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Allahu a'lam, Puang Allah Ta'ala masero missengngi." Walhasil, mappebali Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Kullama dzukirtu, dzukirta ma'i," upatarakkai rampe-rampemu dengan cara tungke-tungke irampena asekku, mesti irampe toi asemmu. Upakulingi, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Kullama dzukirtu, dzukirta ma'i," tungke-tungke irampena asekku, mesti irampe toi asemmu. Aga bettuanna yaro? Itulah bukti de nengka nassarang la ilaha illallah sibawa Muhammadur Rasulullah. Bahkan hadirin yang dimuliakan Allah, termasuk kepada seluruh anak-anakku santri dan santriwati, engka salah seddi riwayat narampeangengngi salah seddi to panritata, seorang ulama besar kelahiran Indonesia, asli Indonesia, tetapi menjadi ulama besar di tanah Mekah. Beliau bernama Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani. Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani. Iyanaro saba'na riasengngi Al-Jawi, nasaba pole tana Jawa. Iyanaro saba'na riasengngi Al-Bantani, nasaba pole Banten. Bennengnge iyaro Syekh Nawawi pole Baranti, nulle asenna Syekh Nawawi Al-Baranti. Narampei anre gurutta ri lalenna salah seddie kitta'na yang berjudul Tanqihul Qaulil Hafiz fi Syarhi Lubbabil Hadis, narampeangengngi haddese'na Nabitta makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man qala kulla yaumin," nigi-nigi tau bacai tungke-tungke esso, nabacai makkeda, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nabaca tungke-tungke esso, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," mi'ata marra, wekka 100 makkuling, makkedai Nabitta, "Jaa yaumal qiyamah," majeppu iyaro lapong tau takkappoi matti ri esso kiyame, "wa wajhuhu kal badri," rigau engkanna maccayya rupanna pada accayyana uleng tepue, sebagaimana bercahayanya bulan purnama. Maka ini menunjukkan alebbirennaro la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oleh karenanya, agi-agi rijama, sibole-bolena lalo, ilengngoriwi timutta puadai, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Idi ibu-ibuku mattengngangngi mannasu, sikumua tagaru-garunna nanreta, Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Idi anak santrie, narekko istirahaki na ternyata maccule-culeki makkatto-katto, nasaba kato-kato isi makkukkuangnge viral, sikumua makkato-kato ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bara kuaga weddingngi mancaji saba nato salama matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama, ipatarakka irampe-rampena Nabitta, nasaba tungke-tungke irampena Puang Allahu Ta'ala mesti irampe toi Nabitta. Yang kedua, ipatarakkai rampe-rampena Nabitta, nasaba ternyata Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna akorang marajae, narekko naolli'i Nabitta, de nengka naolli'i Nabitta nasaba asenna narampe. Upakulingi, di dalam Al-Quran, setiap kali Allah memanggil Nabi Muhammad, tidak pernah Allah memanggil Nabi dengan menyebut namanya. De gaga ayat ri lalenna akorangnge makkeda, "Ya Muhammadu, e Muhammad." Tapi narekko riolli'i Nabitta, jabatanna irampe. Immagi makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhan nabi," e nabinna Puang Allahu Ta'ala. Immagi makkeda, "Ya ayyuhar rasul," e surona Puang Allahu Ta'ala. Nabi Muhammad tidak pernah dipanggil oleh Allah dengan menyebut namanya. Sisala ri wettunna riolli nabi-nabi laingnge. Ketika nabi-nabi lain dipanggil, biasa mua tu irampe asenna. Contoh, Nabi Adam, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah." "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah." Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ya Adam, e Adam, uskun anta wa zaujukal jannah." Jannah, onroko sibawa bainemu ri laleng suruga." Riolli Nabi Adam asenna irampe. Nabi Musa, "Ya Musa." Nabi Isa, "Ya Isa." Nabi Nuh, "Ya Nuh." Asenna maneng irampe. Tapi sisenna Nabitta, tannia asenna irampe, nekia jabatanna. Pertanyaan, aga hikmana? Makkeda to panritata pattafsirewe, narekko engka tau riolli na jabatanna irampe, itu pertanda to malebbi nennia ripakalebbi. Upakulingi, narekko engka tau riolli na jabatanna irampe, itu pertanda to malebbi nennia ripakalebbi. Walangi contoh, yengkalinga denre anakta protokol e. Mempersilahkan sambutan. Sambutan berikutnya oleh Bapak Camat Baranti. Dengan hormat dipersilahkan. Jabatanna irampe, tannia asenna irampe, nasaba Pak Camat to malebbi. Sambutan berikutnya, Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, dengan hormat dipersilahkan. Jabatanna irampe, tannia asenna, karena Kepala Kantor Kementerian Agama to malebbi nennia ripakalebbi. Tapi sisenna hikmah maulid, makkeda protokol e Al Ustaz Muhammad Agus. Asenna narampe. Hadirin yang dimuliakan Allah, inilah Nabi Muhammad dipanggil oleh Allah di dalam Al-Quran. Allah memanggil dengan menyebut jabatan, bukan nama, karena itu isyarat, iyatu Nabi Muhammad malebbi nennia ripakalebbi. Yang ketiga, ipatarakkai rampe-rampena Nabitta dengan cara Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan Nabi Muhammad sebagai orang yang paling sering disebut namanya di dunia ini. Nabitta ripancajiwi sebagai tau kaminang malewe irampe asenna ri lebo'na tanae. Tege monro buttinna? Iyaro denre ku Mangkoso, wettutta sarapan pagi, sioloka anre gurutta Mangkoso, anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad Farid Wajdi, anre gurutta pimpinan Pondok Pesantren DDI Mangkoso. Aga saba'na? Nasaba iyaro anre gurutta Mangkoso seddimi ana'na, sikalice'mi, makkunrai topa. Naiyanaro ana'na upubene. Gangkanna sioloka gurutta manre. Selesai sarapan, upoadangngi gurutta, makkedaka, "Paddoangetta Puang, mapparamisika, eloka lokka tonrongnge Baranti Sidrap." Makkeda gurutta, "Acara aga?" Makkedaka, "Eloki lokka mammolu, Puang." Sempami makkutana gurutta makkeda, "Engka mupa garo pale moli?" Nasaba tamani uleng Jumadil Akhir e. Ini menunjukkan bahwa tidak ada manusia yang paling sering disebut namanya di dunia ini dibandingkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuniro majjello ipatarakkai rampe-rampena Nabitta. Nekia, narekko Nabitta melo irampe, mega ladde weddingngi bicara. Upakulingi, narekko Nabitta melo irampe, mega ladde wedding ibicara. Wattameni temae. Pertama, semangat perjuangan dakwahnya Nabi. Eloka makkutana di anak-anakki he santri makkunraie, khusus santriwati, matupi oroanewe. Nabi Muhammad diutus oleh Allah untuk membaca atau untuk berdakwah? Oke, alhamdulillah, jawaban benar. Engkaga ayatna? Engka. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Engkanaga mapala iyaro? Ya ayyuhan nabi, wahai nabinya Allah, nabinna Puang Allahu Ta'ala, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Makkeda to panritata, iyanahe aya rampeangengngi Nabitta, makkeda, "E Muhammad, tugasmu adalah berdakwah di dunia ini." Tetapi tugasnya Nabi adalah berdakwah. Tapi eloka makkutana di oroanewe, santri putra, tugasnya Nabi berdakwah. Pertanyaan untuk santri putra, wahyu pertama yang diterima Nabi Muhammad apa? Becu saddana, makkunrai tanai. Wahyu pertama yang diterima Nabi Muhammad apa? Al-Quran. Ayat pertama yang diterima Nabi Muhammad apa? Oke, surah Al-Alaq ayat 1 sampai, ayat pertama surah Al-Alaq bacanya apa? Iqra. Agguruko kunae, agguruko kue. Aga yaro? Tugasnya Nabi Muhammad adalah berdakwah. Tapi ternyata ayat pertama dan perintah pertama yang diberikan kepada Nabi Muhammad adalah iqra, bacai. Saya ulangi, tugasnya Nabi membaca atau berdakwah? Berdakwah. Tapi ternyata ayat pertama, perintah pertama yang disampaikan kepada Nabi Muhammad adalah iqra, bacalah. Bahkan di lima ayat pertama, perintah membaca diulang dua kali. Iqra bismi rabbik dan iqra wa rabbukal akram. Dua kali perintah membaca. Pertanyaan, agaro kira-kira hikmana tugasna Nabi Muhammad iyanaritu maddakwah, berdakwah, tapi apa hikmahnya? Perintah pertama yang diberikan adalah perintah membaca, dan perintah membaca itu diulang dua kali. Ternyata makkedai to panritata pattafsirewe, itu memberi isyarat sebelum kita keluar berdakwah, maka terlebih dahulu rajinlah membaca. Jadi pakulingi, sebelum kita keluar berdakwah, maka terlebih dahulu rajinlah membaca. Ayo, walangi contoh, anak-anakku. Poleki Mesir. Wettutta massikola di Mesir, engka salah seddi gurutta kuriaro. Asenna Syekh Muhammad Muhammad Al-Imam Daud. Beliau seorang ahli bahasa Arab. Ketika muhadharah al-ula, pertemuan pertama, ternyata engka pasenna anre gurutta makkeda, "Iqra jayyidan, tafham jayyidan." Makkeda anre gurutta, "Iqra jayyidan, tafham jayyidan." Bettuanna iyaro, bacai sibawa madeceng, bara kuaga mupahangngi sibawa madeceng. Baca dengan baik agar engkau paham dengan baik. Pertanyaan, magi nappakkuro werekkadana anre gurutta? Nasaba makkedai to panritata, iyatu tauwe mabiasa ladde malomo mappassala, magampang mappabid'ah, nasaba dua saba'na. Orang gampang menyalahkan, orang terlalu cepat membid'ahkan, bisa jadi disebabkan oleh dua sebab. Aga yaro? Narekko de namakura bacana, nulle tu salai bacana. Upakuling. Dua saba'na namalomo ladde tauwe mappasala, narekko de namakura bacana, nulle tu salai bacana. Oleh karenanya, kunihe parellunna, iqra jayyidan, tafham jayyidan. Bacai sibawa madeceng, bara kuaga mupahangngi sibawa madeceng. Taparajaika dampeng, apatah lagi dalam melihat keragaman masyarakat, kunihe parellu ripake iqra, iqra, iqra. Mengapa? Karena bisa jadi kondisi yang akan berbeda antara satu dengan yang lain. Walangi contoh, suatu saat tudang-tudangi Nabitta ri laleng masiji sibawa dua tellu sahaba'na. Nabi duduk di dalam masjid bersama beberapa orang sahabat. Tiba-tiba engka A'rabiyun pole. Naiya riasengnge A'rabi, Arab pabbulu. Upakulingi. Naiya riasengnge A'rabi, Arab pabbulu. Nasaba iyatu bahasa Arabna, Arae dua. Engka riaseng Arabi, engka to riaseng Arabi. Akku makkedai Arae Arabi, Arab pakkota yaro. Tapi narekko makkedai Arabi, Arab pabbulu yaro. Upakkulingi, akku Arab pakkota, bahasa Arabna Arabi. Tapi narekko Arab pabbulu, Arabi. Ternyata makkeda haddese'e, engka Arabi pole. Bettuanna, engka Arab pabbulu pole. Apa yang dilakukan? Begitu masuk ke dalam masjid, iyahe lapong Arab pabbulu matteru massempajang sunna. Selesai massempajang sunna, baca paddoangeng. Nariwettunna baca paddoangeng, maloppo saddanna. Gangkanna iyaro paddoangenna riengkalinga ri Nabitta. Tapi ketika dia baca doa, maselengngi Nabitta. Aga saba'na namaseleng Nabitta? Nasaba makalallai paddoangenna. Pertanyaan, magi namakalallai paddoangenna? Nasaba makkeda paddoangenna iyaro Arab bulu'e, "Allahummarhamni wa Muhammadan." E Puang, tamasei laloka, nennia tamasei toi Nabitta, "wala tarham ma'ana ahadan," aja lalo nagaga tolai tamasei. Kalallaina paddoangenna. Makkeda paddoangenna, "E Puang, tamaseika, tamasei toi Nabitta, wala tarham ma'ana ahadan, aja lalo nagaga tolai tamasei." Setelah baca doa, riolli ri Nabitta. Makkeda Nabitta, "Ya fulan, e anu, iyatu denre paddoangemmu nacikkeriwi anu masagenae. Nasaba pammasena Puangnge liwe' sagenana. Magi namucikkeriwi, iya'mi sibawa iko mellau riamasei." Ternyata setelah dinasehati oleh Nabi, iyahe denre Arab pabbulu'e tappa maseke'i teme. Maseke'i buang air kecil. Walhasil, matteru tettong nallokka ri sikku'na masiji'e. Sisenna narapi sikku'na masiji'e, matteru teme ri laleng masiji. Macai maneng sahaba'e, naullena engka tau teme ri laleng masiji. Tapi kukihe napagguru dakwah Nabitta. Aga iyaro? Macai'i sahaba'e gara-gara engka tau teme ri laleng masiji, tapi ternyata Nabi tidak marah. Bahkan makkedai Nabitta, "Da'uhu wa ahriqu ala baulihi sajlan mim ma'." Makkedai Nabitta, "Da'uhu, taroni yolo teme, biarkanlah dia, wa ahriqu ala baulihi sajlan mim ma'." Makkeda Nabitta, "Lokkako mala uwae sipanteng, nainappa mubolo iyaro temena nasaba uwae sipantengnge, fa innakum tub'atsuna muyassirin, wa lam tub'atsu mu'assirin." Karena kalian diutus oleh Allah untuk memberi kemudahan, bukan diutus untuk memberi kesulitan. Pertanyaan, macai'i sahaba'e, tapi magiro de' namacai Nabitta? Ekkunihe parellunna iqra, mabbacae. Aga iyaro? Makkedai to panritata, macai'i sahaba'e, de' namacai Nabitta, nasaba iyaro naitae Nabitta sisala sibawa naitae sahaba'e. Upakulingi, sahabat marah itu wajar, tapi Nabi tidak marah itu juga wajar. Tapi mengapa Nabi tidak marah? Karena yang dibaca dan dilihat oleh Nabi berbeda dengan yang dilihat oleh sahabat. Aga bettuanna? Makkeda to panritata, macai'i sahaba'e nasaba kesalahannami tauwe naita, temenami bawang ri laleng masiji. Tapi de' namacai Nabitta, nasaba iyaro Nabitta, iyaro naitae tannia kesalahanna bawang, tapi iyaro naitae Nabitta iga tau teme ri laleng masiji. Male kesimpulan Nabitta makkeda, orang yang kencing dalam masjid ini ara' pabbulu, to madodo pengalamanna, bisa jadi de' naissengngi makkeda de' naweddingngi teme ri onrongngero, gangkanna teme ri laleng masiji, menurut pandangan orang itu kesalahan, tapi karena dia tidak sengaja, karenanya Nabi maafkan orang itu. Ekkunihe parellunna mabbaca sebelum berdakwah. Iyatona tu saba'na ku macceramaka iya, macceramaka, natappangka to maccurita ku yoloku, maka laleng seddi perasaangnge, tapi de' mau macai. Aga saba'na de' umacai? Ukapangi makkeda iyaro to mabbicarae ara' pabbulu ro kapang. Hadirin yang dimuliakan Allah, iya maneng nahe semangat dakwah yang disampaikan oleh Nabi, bahwa ketika kita melihat sebuah kesalahan, kita jangan terlalu cepat marah, karena bisa jadi yang melakukan kesalahan adalah orang yang tidak tahu bahwa yang dilakukan itu adalah sebuah kesalahan. Kemudian yang ketiga, semangat dakwah Nabi. Napagguruki Nabitta ri lalenna haddese'na. Makkeda Nabitta, de' gaga tau natuju perri, de' gaga tau natuju sussa, nanabacai bacana Nabi Yunus alaihi salam, sangngadi ripassalama'i ri Puang Allahu Ta'ala pole perri'na. Upakulingi, makkeda Nabitta, de' gaga tau natuju perri, de' gaga tau natuju sussa, nanabacai bacana Nabi Yunus alaihi salam, sangngadi ripassalama'i ri Puang Allahu Ta'ala pole ri sussae nennia perri'e. Pertanyaan, aga nabacana Nabi Yunus? Iyanaritu, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Tetapi ada yang unik dalam Al-Quran. Engka keunikanna Korangnge. Surah Al-Anbiya ayat 87. Wettunna Puang Allahu Ta'ala nabicara iyaro denre bacana Nabi Yunus, ternyata engka mukaddimana aya'e. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wa zannuni iz zahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alaihi fanada fidz dzulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin, fastajabna lahu wa najjainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin." Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wa Zannun," engngerangngi kissana Zunnun. Pertanyaan, igaro riaseng Zunnun? Ternyata makkeda to panritata, naiya riasengnge Zunnun, iyanaritu Nabi Yunus alaihi salam. Pertanyaan, magiro Nabi Yunus nariasengngi Zunnun? Nasaba iyaro Zunnun bettuanna tau iya engkae kissana sipa tau yang, orang yang memiliki kisah yang ada hubungannya dengan ikan. Nasaba iyaro zu bettuanna mappunnangi, an-nun bettuanna bale. Jadi Zunnun mappunnangi bale. Bettuanna iyaro tau yang dalam sejarah hidupnya ada hubungannya dengan ikan. Iyanaritu Nabi Yunus. Maraga Nabi Yunus purai riemme ri balewe. Upakulingi, tapadecengi teppunna, purai riemme ri balewe. Nasaba engka pura paccerama wengkalinga, makkeda iyaro Nabi Yunus purai rianre ri balewe. Sisala tu, rianre siba ilemme, iemme. Narekko ianre, hancuru. Iemme, mallottong. Berarti kue mono sisalane. Pertanyaan, mengapa Nabi Yunus ditelan oleh ikan? Mukaddimana aya'e makkedai, "Iz zahaba mughadiban." Ketika dia pergi meninggalkan kampungnya, meninggalkan masyarakatnya, mughadiban, dengan penuh kemarahan. Nabi Yunus nasalaiwi kamponna, nasalai umma'na, mughadiban, rigau engkanna macai. Pertanyaan, magi namacai? Ternyata makkeda pattafsirewe, Nabi Yunus marah karena sudah puluhan tahun, bahkan ratusan tahun berdakwah, ternyata umatnya semakin didakwahi, semakin membangkang, semakin diceramahi, semakin melawan. Ternyata iyaro umma'na magala mappakereng-kereng. Walhasil Nabi Yunus tidak mampu menahan amarahnya, gangkanna nasalai kampongnge rigau engkanna macai. Makkeda to panritata, itulah asal muasalnya sehingga Allah menguji Nabi Yunus dengan ditelan oleh ikan. Bettuanna, ipatujuangngi perri ri Puangnge, nasaba de'na sabbara moloiwi umma'e. Aga bettuanna iyaro? Semangat dakwah Rasulullah engka mettopa tu asabbarakeng. Dan saya kira ini ujian besar yang dihadapi oleh pondok pesantren kita. Tetapi saya yakin dan percaya beliau adalah orang yang kuat kesabarannya, madeceng akkatenningenna ri Puangnge, sehingga saya yakin di tempat sana napakkuli-kuli, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Gangkanna makkeda adanna to panritata, pede' maperri pakkalinongnge, pede' areppe'ki ri Puangnge. Pede' maperri pakkalinongnge, pede' areppe'ki ri Puangnge. Karena pastinya semakin tinggi kualitas kesabaran, semakin besar kemuliaan yang akan diberikan Tuhan kepada kita. Iyanahe salah seddi semangat dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya yang kedua, wattamaini tema kedua, akhlakul karimah. Eloka makkutana yolo ko anakku sie. Surah Al-Alaq, berapa ayatna? 19. Ayat pertama bacanya apa? Iqra bismi rabbik, perintah membaca. Ayat terakhir bacanya apa? Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Agguruki kunae. Aga yaro? Perintah pertama dalam surah Al-Alaq adalah iqra, perintah membaca. Tapi ayat terakhir dari surah Al-Alaq mengatakan wasjud waqtarib. Aga bettuanna wasjud waqtarib? Sujudlah dan dekatlah kepada Allah. Saya ulangi, ayat pertama, iqra, perintah membaca. Tapi ayat terakhir adalah wasjud waqtarib, sujudlah dan dekatlah kepada Allah. Pertanyaan, aga hubunganna ayat pertama sibawa ayat terakhir? Ayat pertama iqra, perintah membaca. Tapi ayat terakhir mengatakan wasjud waqtarib, perintah untuk sujud dan dekat kepada Allah. Makkeda to panritata, itu memberi isyarat, membacalah, membacalah agar ilmumu bertambah. Tapi ketahuilah, ilmu yang berkah, ilmu yang mulia adalah ilmu yang mengantarkanmu sujud dan dekat kepada Allah. Upakulingi, ayat pertama iqra, perintah membaca, ayat terakhir wasjud waqtarib, perintah untuk sujud dan dekat kepada Allah. Itu isyarat, abbacako, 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 natattamba paddissengemmu. Tapi ajeppuiwi paddissengeng mabbarakkae nennia malebbi'e, paddissengeng mantaraekki suju nennia mareppe ri Puang Allahu Ta'ala. Karenanya, belajar ilmu itu penting, tapi belajar adab dan akhlak jauh lebih penting. Upakulingi, belajar ilmu itu penting, tapi belajar adab dan akhlak jauh lebih penting. Indonesia hari ini bermasalah bukan karena tidak ada orang berilmu, tapi Indonesia hari ini bermasalah karena banyak orang berilmu kehilangan adab dan akhlak. Manontokki talpisi, mega ladde ilolongeng. Oleh karenanya, di sinilah perlunya adab dan akhlak. Walangi contoh. Puraki mappangaji di pesantrenta Mangkoso. Saya pengajian di pesantren Mangkoso, kebetulan di depan santriwati, santritta iyaro makkunraie. Walhasil, mattengngangnga mappangaji, tiba-tiba masolangngi saddakku. Suara saya rusak. Gangkanna upoadangngi anana'ta, makkedaka, "Nak, tolong ambilkan air minum." Nasaba masolangngi saddae. Walhasil, engka salah seddi anana lari messu, lokka mala uwae. Tidak lama kemudian, engkani romai pole, tiwi uwae sibotolo air mineral dengan merek Le Minerale. Pada-pada engka kiolota e. Utanaiwi lapong anana, makkedaka, "Nak, kenapa Le Minerale?" Nabali makkeda, "Anu, Ustaz, sengaja Le Minerale, karena Le Minerale ada manis-manisnya." Ternyata, iyaro denre lapong anana tidak langsung menyerahkan air itu, tetapi ternyata sappai lebbi riolo penne-penne. Engka mani penne-penne naruntu, nainappa napatadangi iyaro uwae sibotolo'e, natappa nataro ri yoloku. Sitongenna madeceng upahanna ada gau'na iyaro lapong anana, madeceng upahanna gau'na iyaro lapong anana, tapi sengajaka makkutana, makkedaka, "Nak, kenapa ambil piring? Padahal saya suruh ambil air. Magi nammalako penne?" Namakkedaka, "Alangnga uwae." Ternyata santri ini menjawab dengan dua kata. Itu pun dia jawab dengan bahasa Arab sebagai bentuk penghormatan kepada gurunya. Utanai makkeda, "Nak, magi nammalako penne?" Ternyata mappebali makkeda, "Ta'diban wa ta'ziman." Bettuanna makkeade nennia mappakalebbi. Sisenna mappebali makkeda makkeade nennia mappakalebbi, matteru upoadang makkedaka, parakaiwi atu, jagaiwi atu, nasaba saat ini kita tidak kehilangan ilmu, tapi saat ini sepertinya kita kehilangan adab dan akhlak. Oleh karenanya, inilah yang perlu menjadi penekanan kita, pentingnya akhlakul karimah. Tapi memang botolo engkae ri ase'na mejangnge, de gaga penne-pennena, tapi insya Allah engka bosara'na. Tapi iyamiro seddi bawa bela nasaba denre patatudang, de muna ipersilakaki buka iyaro bosarae. Taparajeka dampeng terakhir, hadirin yang dimuliakan Allah, taparajeka dampeng walangi contoh bagaimana akhlak yang mulia begitu penting dalam beragama. Nasaba mammoluki, mammoluki, eloka rampe cedde mengenai salawa'e. Insya Allah engka hubunganna matu iye. Aga yaro? Salawa'e termasuk ipakkasiwiang kaminang malebbi. Tapi mompo pakkutana, mompo pakkutana. Makkeda, tegaenaro salawa kaminang malebbi? Yang mana salawat yang paling mulia? Massamaturu to panritata, jumhurul ulama, makkedai, salawa kaminang malebbi'e, salawa nappagguruang langsungnge Nabitta. Massamaturu to panritata kuhe, salawa kaminang malebbi'e, salawa nappagguruang langsungnge Nabitta. Pertanyaan, tegaena yaro? Disebutkan dalam riwayat, engka sahaba lokka mangngolo ri Nabitta. Nainappa makkeda lapong sahaba, "Ya Rasulullah, amma salamu alaika faqad arafna." Iyanna mua mabbere sellengnge ri alemu, mappassalamae ri alemu, irissenni. Tapi pertanyaan, "Fa kaifa nusalli alaika?" Lalu yagai carana massalawa ri alemu? Makkutanai sahabae, "Yagai carana massalawa ri alemu, e surona Allah Ta'ala?" Mammekkoi cinampe Nabitta rigau engkanna napacukui ulunna lao ri yawa. Tidak lama kemudian, nakkai ulunna Nabitta menre, natappa makkedai Nabitta, "Narekko elo'ko massalawa ri aleku, kulu, baca laloi." Upakulingi, makkeda Nabitta, "Narekko elo'ko massalawa ri aleku, kulu, baca laloi." Makkeda to panritata, "Iyanahe salawa kaminang malebbi, nasaba Nabitta langsung mappagguruangngi." Maraga yaro, taparajeka dampeng, malampe-lampe iyahe bacana. Oleh karenanya, tapadecengiwi engkalingana, wekka cicemmi elo ubaca. Maraga yaro? Makkeda Nabitta, "Qulu," baca laloi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid." Yapalani kapang? Iyanaro kessinna maccarama ku Baranti, namu maraga lampe'na salawae, tabbekka sisemmi palari napalani. Nah, nekia makkeda Nabitta, bacai, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Wettutta di Mesir, puraki napagguru seddie to panrita maraja, mantan rektor Al-Azhar Mesir. Asenna iyaro anre gurutta Syekh Ibrahim Al-Hudhud. Sewa wettu engkae hadere gurutta mappakuliah. Kebetulan pembahasan hari itu mengenai hadis-hadis yang berbicara tentang salawat. Selesai menjelaskan anre gurutta, uwakkai limakku menre. Natappa makkutanaka makkeda, "Ya Syekh, eloka makkutana. Tegaero tuju? Yang mana benar? Allahumma salli ala Muhammad, iyaregga Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad?" Aga saba'na wakkutanangngi makkeda tegae tuju? Ternyata makkeda Nabitta, bacai, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Sementara iyaro yagguruie mappammula romai beccu'ta, makkeda guru-gurutta, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Gangkanna makkeda pakkutanaku, "Ya Syekh, tegae tuju? Yang mana benar? Allahumma salli ala Muhammad, iyarega Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad?" Mappebaliwi anre gurutta makkeda, "Salai pakkutanamu." Magi nasala? Makkeda gurutta, "Narekko makkutanako makkeda tegae tuju, berarti engka tu salah. Nah, padahal dua-duanya benar. Allahumma salli ala Muhammad, oke. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad juga oke." Aga bettuanna yaro? Yaro de'e namaelo pake Sayyidina, silahkan. Yaro elo'e pake Sayyidina, silahkan. Tanpa harus saling menyalahkan. Makkeda gurutta, "Iyatu pakkutanamu salai. Aja makkutana makkeda tegae tuju, tapi akkutanako makkeda tegae malebbi." Gangkana uputarasi, "Kalau begitu, Syekh, yang mana paling mulia? Tegaena malebbi?" Makkeda anre gurutta, "Idza qulta," narekko massalawa'ko ri Nabitta, namubacai makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad," bettuanna de mupakengngi Sayyidina, makkeda anre gurutta, "Faqad akhazta bil ittiba," makkacoe'ko asenna. Aga saba'na nariasengngi makkacoe? Nasaba Nabitta suroki. Wa idza qulta, iyanna mua narekko massalawa'ko, namubacai makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," itambaiyangngi Sayyidina, makkeda anre gurutta, "Faqad iltazamtal adab," makkeade'ko asenna. Tappa makkedasi anre gurutta, "Alittiba'u duna adabin jafa," makkacoe'ki ri Nabitta, na degaga pangngaderenna, makurang-kurang angke'i asenna. Aga bettuanna yaro? Idi napahangi. Cuma yang menjadi tanda tanya, yang menjadi tanda tanya, narekko iyaro malebbi, magi nakkeda Nabitta bacai Allahumma salli ala Muhammad? Magi na de nakkeda Nabitta bacai Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad? Iyaro denre salawa'e mompo'i nasaba mappebaliwi Nabitta pole ri pakkutanana sahaba'e. Gangkanna makkeda Nabitta bacai Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba iyaro Sayyidina gelar kehormatan, pappakalebbi iyaro. Gangkanna makkeda to panritata, de narampei Nabitta Sayyidina nasaba itanaiwi di sahaba'e. Oleh karenanya, sebagai bentuk appakatuna alena Nabitta, de' narampei Sayyidina. Walangi contoh. Irita asekku yase'e, mega belo-belona. Asekku yase'e, mega belo-belona. Narekko tatanaika, tatanaika, Ustaz, narekko lokaka Mangkoso, naeloka mewaki siruntu, aga upau, aga urampe, tentu makkedaka akkutana bawani ku ana santrie, di mana rumahnya Ustaz Agus? Mustahele urampe makkeda akkutanaki di santrie, di mana rumahnya Al Ustaz Doktor Muhammad Agus, STHI, MTHI. Mustahele urampe maneng iyaro. Aga saba'na na de' urampe? Karena kapan saya sebut sombong. Oleh karenanya tentu makkedaka takkutanangi di mana rumahnya Ustaz Agus. Makkutoni Nabitta he, itanaiwi, "E surona Allah Ta'ala, yaga carana massalawa ri aleta?" Mappebali Nabitta sebagai bentuk appakatuna ale, bacai, "Allahumma salli ala Muhammad." Tapi sisetta na idi elo massalawa, is'al. Issengi aleta. Oleh karenanya iyanaro denre, alittiba'u duna adabin jafa, makkacoeki ri Nabitta, na degaga pangaderenna, makurang-kurang angke'i asenna. Ekkunihe parellunna akhlakul karimah. Saya kira iyanaro sempa urampe ri lalenna kesempatan malebbi'ewe, mamuare napabbarakkaki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Narekko denre Kepala Kantor Kementerian Agama natutu'i sambutanna nasaba pantun, elo toka tutu iya, tapi tania pantun, tapi khusus loka ri anak-anakku santriewe. Pesan untuk kalian, bila kalian ingin sukses, milikilah hati yang halus, akhlak yang bagus, belajarlah dengan fokus, berdoalah dengan tulus, sambil tobat terus-menerus. Insya Allah engkau akan lulus, tidak akan pernah mampus, selalu mendapatkan fulus. Ingat, ini pesannya Ustaz Agus. Saya kira demikian, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Nakodeka pakkandep baca doa. Oleh karenanya, loni mai to pada tutui addeppu-deppungetta nasibawai paddoangeng ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan marhuman ma'suma. Allahumma ijma'na biman tuhibbu wa wafiqna lima tuhibbu wa tardha, ya dzal jalali wal ikram. Allahumma barik fi abnaina wa banatina. Allahumma barik fi abnaina wa banatina, waj'alhum fi amanika wa dhamanik, wahfazhum bihifzika ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamizana min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahli syarri wad dair. Allahumma waffiqna wa iyyahum li ta'atik, warzuqna birrahum, warzuqna birrahum, warzuqna birrahum, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Ututu i nasaba basa Ogi, narekko engka punnai gelli, nalawa cacca ininnawa, risamponi batu malepang. Sengekka ri mula wenni, nakubali sengeng tokki ri giling tinrokku, mau mareppa bulo-bulo, namarunnu aju tabu, teppaja tokka massengeng. Sengekka nasaba golla, nakubali sengeng tokki nasaba labbu, nato siaggalettereng ri kalukue, nato siruntu ri onde-ondewe. Ya. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.